Cucok jaroe ban dua blah geuyue peuduek ateueh pha. Keupeue tapeuduek jaroe ateueh pha? Supaya tamat boh u meunoe, tena boh u singoh iduek ateueh peuleupeue, meuisyarah. Ureuëng nyang pula bak meuria lam paya, supaya ngat ijak bak meuria nyan sibak geupula ngon ieu bak meuria nyan saboh paya, lheueh geupula sibak geu-eu geuh nyan saboh paya. Droeneuh mi, na tom peureunah neudeungoe ureuëng mumé geuyue baca surat Yusuf? Ha, keupeue? Supaya teulahé aneuëk beutari geumeuisyarah kareuna Nabi Yusuf, nabi nyang paleng tari, sampai ikheun lam lagu, "Rupa di Nabi Yusuf cahya rupa neudeuh sang buleuen purnama." Rupa Nabi Yusuf cantik. Maka tanyoe peureulée tena aneuëk beutari. Droe teuh beutari, aneuëk beutari. Maka baca surat Yusuf. Padahai dum surat laén lam Quran. Pakon han tabaca surat nyang peurtama Al-Baqarah? Karena Al-Baqarah nyoe makna Al-Baqarah bahasa Arab leumo. Tatakot teulahé aneuëk miet lam weueh tamong. Maka tabaca surat Yusuf ngat lagak aneuëk. Geutanyong lé ureuëng meunasah dayah, "Droeneuh Teungku hana tari lagak?" "Ilong mak long salah ayat." Mak long watée mumé keu long ayat kursi geubaca. Hai maksud lôn ayat kursi kon hi long lagée kursi. Ilahukum ilahu wahid. Maka geuboh nan long wahid. Ya, meunan. Maka ci neukalon peungaroh. Meunyoe meunan ngon tabaca-baca nyan mantong peungaroh. Ka? Meunyoe meunan droeneuh nyang na, nyang mumé, neudeungoe beugét, bék karu-karu neuseungab, watée lôn peugah ceurita Nabi neugusuk bak pruet. Ka? Ka siap? Meunyoe meunan hadirin nyang berbahagia, pakon geutanyoe tapeugét khanduri maulud? Ya, nyoe jeuet keu permasalahan. Jadi khanduri maulud nyoe aneh geutanyoe di Aceh. Tapeugét khanduri-khanduri nyang laén, hana ureuëng beungéh. Ka ya? Meusi tapeugét di meunasah dayah nyoe saboh khanduri rayeuk that. Meusi ukeue nyoe tanggai padum 25 meusi. Atau tanggai 4 Desember. Uroe ulang tahun milad GAM. Nyoe ka tajak peugah, meunyoe beureukan tapeugah, lheueh tatreun, nyoe hana teumeung treun keudroe di beutreun lé awak nyan. Ya kan? Tapeugét milad GAM, ulang tahun GAM, ya kan? Peugét bak 4 Desember, tasi leumo 10 boh di gampông tanyoe, ipeuduek lé awak GAM. Na ureuëng peugah nyan bid'ah? Hana. Tapeugét 25 Desember keudeh memperingati tsunami, ulang tahun tsunami. Na ureuëng peugah bid'ah? Hana. Tapeukawen aneuëk di meunasah dayah tasi leumo limong boh. Hana ureuëng peugah bid'ah. Ureuëng meunasah dayah na blang geupeugét khanduri blang. Na ureuëng peugah bid'ah? Hana. Tapi watée tapeugét khanduri maulud cit ka muncul di media sosial, ka na ureuëng peugah bid'ah. Aneh ya? Aneh. Pakon khanduri laén hana soe peugah bid'ah? Pakon maulud nyang jeuet keu permasalahan? Maka hadirin yang berbahagia, ci neukalon, pakon geutanyoe tapeugét khanduri maulud? Uroe nyang paleng mulia lam donya nyoe adalah uroe lahé Nabi. Uroe nyang paleng mulia lam donya nyoe uroe lahé. Ada orang bertanya, na ureuëng tanyong, "Teungku, ngon Lailatul Qadar soe gét?" Gét lahé Nabi. Pakon leubeh gét lahé Nabi? Andai kata Nabi hana lahé, sungguh tidak ada Lailatul Qadar. Oh, Lailatul Qadar Teungku treun malaikat, adak lahé Nabi peue kureueng? Tanazzalul malaikatu waruh. Nyan teson sagai. Tanazzalul malaikatu waruh. Turunlah para malaikat. Ubena malaikat nyang na di langét, ban tujoh lapéh langét treun u bumoe malam lahé Nabi. Watée neutreun malaikat neubentangkan sayap, neubuka sayeuep, tutôp donya nyoe ngon sayeuep malaikat. Iblis-iblis yang ada di langit tidak bisa turun. Iblih teungku han jeuet treun. Watée yue puta keujadian, ineuk treun ka tutôp donya ngon sayeuep malaikat. Iklik Iblih yukôb raya, Teungku. Malam lahé Nabi, Iblih kôb raya iklik. Jadi, Iblih nyoe na padum-padum boh teumpat iklik, meunyoe lôn peugah panyang ceurita eunteuk. Tapi di antaranya, malam lahé Nabi, watée neupeutron surat Fatihah, ubé raya iklik Iblih. Ya, rupanya malam lahé Nabi. Watée neutreun malaikat mandum, Teungku, lahirlah Nabi tanyoe, jeuet Teungku buka kitab Majlisus Saniyah. Nyoe lôn peugah nan kitab sabab na ureuëng beuet lam gampông nyoe. Ya kan? Ban hana kupeugah nan kitab, nanti pike bangai that kée. Ka? Watée lahé Nabi tanyoe teucrup lahé, posisi Nabi kita tiarab. Teucrup. Lagée ureuëng seumbahyang meunoe jaroe bak tanoh bandua blah, teuôt-teuôt tidong, ulée meutangah u langét. Di saat kepalanya terangkat ke langit, mulutnya terbuka, iteubiet su lam babah Nabi tanyoe, "Ummati, ummati, ummati. Umat lôn, umat lôn, umat lôn." Masya Allah, begitu beliau lahir ke dunia, nyang teuingat keu geutanyoe lé phon. Tanyoe rab maté gohlom teuingat keu gobnyan. Pakon Nabi lahé tanyoe, pakon lahé Nabi posisi sujud, Nabi membawa solat. Pakon Nabi neutangah u langét, Nabi neuesakan Allah. Pakon teucrup, andai kata terlentang Nabi geutanyoe deuh keumaluan, meunyoe deuh keumaluan umat hana iman. Hadara ummahu lailata maulidihi Asiyatu wa Maryam. Hadirlah dua orang wanita, Asiyah dan Maryam, diceritakan dalam kitab Barzanji. Hadir Asiyah, neubeudôh Asiyah, neuteugom Nabi tanyoe, neubeuet Nabi tanyoe. Di saat watée neubeuet, meukeumat Nabi bak tanoh. Meukeumat, geubeuet-beuet na, teubeuet han bahasa Aceh. Hai tem teubeuet, hék geubeuet han teubeuet. Neukheun lé Aminah, "Asiyah, bék meunan tabeuet sinyak lôn, nyoe pat ija sawak lôn tacok, tabungkôh bacut sinyak lôn, tapeulimbot jih." Geucok ija sab geubungkôh Nabi, blah barô teubeuet. Pakon watée geubeuet-beuet han teubeuet? Andai kata watée geubeuet teubeuet deuh cit keumaluan, cerita tetap sama, umat tidak akan punya iman. Ya, keujeuet dak maté geutanyoe ureuëng Islam, meusti dikeudi maté lam ié tilheun, kan meugom mandum manyét. Le keujadian manyét teugom lam ié. Pakon bék deuh keumaluan, nyan ban geupeumulia trok bak umat Muhammad. Tapi kafé-kafé neueu teutueng bak TV tueng meudimak pam reulah ié teulinteung meunan. Ya, meunan. Jadi ini hikmahnya. Maka hadirin yang berbahagia, ban geubeuet lé Asiyah, neukalon muka cukup lagak Nabi geutanyoe. Ya wiladatan meuligan, ka lheueh khatan yoh masana. Watée lahé Nabi tanyoe hana meulabu ngon darah, yoh wiladatan meuligan, hana darah meusineuk, hana darah, masya Allah, gleh that-that lahé Nabi tanyoe, putih beureusi, harum wangi, masya Allah. Watée lahé geutanyoe na nyang gadôh lam darah. Watée geu-eu lé mak bidan lahé ka lahé hôi. Hana geutuho, geukheun bak lakoe, bak ayah teuh, ka tapeuék ié keunoe bacut. Beudôh ayah geupeuék ié saboh tima, han sép saboh tima, geuthat jai teubiet darah. Nyoe ka teubiet darah batée lom, siat teuk darah kayée kadang. Meukiban cit, sanio peuék. Peuék sanio siram-siram, teuma neumiuk bée kaca aqua, han sép buleuen lahé, meukarat bacut. Karena ini ikot pilkada ukeue. Lahé Nabi tanyoe, malam lahé Nabi tanyoe nyan hai mi meutuwah, angén hana ipot leupie that, keuadaan hana su'um that, binatang-binatang seungab, alam nyoe teunang, hana meusaboh binatang imusu. Teunang, itulah Lailatul Qadar yang luar biasa. Nyan Lailatul Qadar. Ha, seungab that-that alam nyoe. Watée lahé tanyoe, nyang peurtama klik mak teuh. Kana ureueng inong gohlom pane. Ah, keunoe, keunoe, ukeue, ukeue, blah ranoe, blah ranoe, dek. Ya, neubuka, neubuka jalan beuôt mi. Neubuka rauh beuôt, neugesek ngai utamong. Ya. Keunoe, keunoe, ukeue. Hana peue. Ya, keunoe. Ah, keunoe, ukeue, ukeue, ya, empat luwah teumpat. Ah. Ya, aju, ya. Hana peue, meunyoe meukarat keuneuk woe, enteuk woe ju hana masalah. Ya, hana peue-peue. Ladôm meunoe ya geuntek teungku geukheun geutanyoe, tanyoe meukarat taneuk woe hana peue-peue. Hai deungon na woe, ya, meunan. Ah, meusi ureueng jiôh tapi ureueng meunasah dayah han jiwoe. Hanjeuet. Pane jeuet jak woe droeneuh, droeneuh neuundang lôn keunoe, lôn jamé, teutrok keunoe droeneuh hana neupeumulia jamé. Salah, hana adab droeneuh neujak woe. Ya, lheueh neuundang lôn keunoe ka tinggi-tinggi lôn keunoe. Anjing. Ureueng gampông laén geujak keunoe, masalah keuneuk woe, silakan, han ék geudeungoe, sikha rauh geujak woe, na peue ureueng meunasah dayah hanjeuet woe. Oh teungeut teungku éh ju lam tika inan. Ya, oh itôh ujeuen teungku beutimoh ni nan hanjeuet woe. Ka lé? Ka? Kembali lom kepada cerita tanyoe. Rupanya teuh lahé tanyoe teungku nyang pertama klik mak teuh. Inoe peue kheun klik? Mo kheun? Ah, klik. Ma teuh klik. Aduh, Allah, Allah. Nyang na tinggai keu Allah. Ya, teuh nyang tinggai keu Allah, nyang hana tinggai keu Allah. Aduh, aduh. Hana tinggai keu Allah, tinggai keu ureueng syik. Keu soe tinggai? Keu mak. Mak eh, aduh mak eh. Meukeulakoe jareueng. Hana ureueng kheun, lakoe eh. Tanyoe takheun mak eh, mak eh, sakét that mak. Aduh, aduh. Nya, nyoe watèe aduh-aduh nyan, andai kata na ureueng tanyong, meusti geujak geutanyong, singoh-ngoh lom. Pasti jawaban nyoe, "Han lé, han lé, han ék kulé lagèe nyoe sakét that, sakét that." Ha, han ék lé tapeugah han lé, han lé, nyoe watèe sakét. Watèe lheueh nyan, lheueh meulahé itanyong ka, itanyong lé gob, "Lom, lom, lom, lom." Geutanyong lé ureueng, "Ék na ureueng kheun lom, lom, lom?" Pakon tan? Tatanyong bak ureueng meunasah dayah, "Droeneuh padum boh aneuk miet?" "Peuet, Teungku." "Agam mandum ban peuet." "Hawa ku inong saboh teuk, ika hawa lom nyoe." Mak iklik. Aduh, aduh. Nyang gura na mak tuan di samping, mak tuan pih geuklik. Geukheun lé mak tuan, "Alah, aneuk, bèk kaklik lé. Ka saba aneuk. Kakheun, ka meuratéb-meuratéb aneuk u dua. Bèk kaklik." Igoe nyan pih geuklik. Mak bidan di samping. Udah ka geuklik-klik, geuklik di mak bidan. Kheun mak bidan, "Bèk kaklik mandum, aneuk u dua keureuja ilong lagèe nyoe." Ka geuklik gobnyan lom. Aneh. Nyang gura keuneuk meulahirkan malam, ijak burông, burông-burông iklik. Pokok jih meuklik-klik lah rab saboh keucamatan ureueng klik. Tapi, hana deungoe, ya? Watèe lahé Nabi, seungab, seungoh. Nyan, neucok lah, neutreun malaikat bunoe, neucok Nabi geuta, neupangke, neupangku, bahasa geutanyoe geucok geutimang lé malaikat, suab geupangke lé malaikat, ho geuba Nabi tanyoe geupeuék u angkasa. Keupeue geupeuék u angkasa? Geujak peugah bak cicém nyang teungoh ipo. "Cicém, Muhammad ka lahé, seluruh binatang jenis yang terbang di angkasa, pengumuman Muhammad ka lahé." Maka na ikheun lé awak nyoe, "Cicém-cicém nyang jiteureubang, dum binatang di dalam rimba." Mandum seunang. Rupanya cicém-cicém seunang. Neucok lom Nabi geutanyoe lé malaikat, geuba u langét lom. U laôt. Trok u laôt neupeugét peungumuman lé malaikat, "Wahai eungkôt, peue mantong jenis yang ada di air, yang ada di laut, peungumuman, peungumuman, Muhammad sudah lahir." Ubena eungkôt lam laôt, iteumugom, seunang geureumom-geureumom, kon yè ngon surée, kon keurapée ngon calée, tapi trok bak sabée cungke balek. Seunang até wab lahé na, pakon? Karena janji Tuhan, "Wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin." Tidak Aku utus engkau, ya Muhammad, kecuali menjadi rahmat sekalian alam. Nyoe keuh hikmah, maka alam-alam nyoe seunang. Geucok Nabi tanyoe lé malaikat, ho geuba lom, geuba lauteun rimba. Keupeue geuba lauteun? Jak peugét peungumuman bak binatang nyang na lam uteun. Peungumuman, hei lat batat kayée batée cangguek purée tiang sa. Mandum, Muhammad ka lahé, Muhammad ka lahé. Ubena bak kayée, bak kayée sujud. Ubena binatang sujud. Nyang hana sujud dua boh binatang, bui ngon asée. Bui ngon asèe nyang hana su, nyan laén partai dua hai. Meunurot hi sang partai ilegal. Laén mandum sujud. Apa artinya? Lahé Nabi tidak semuanya pro, tapi ada yang kontra. Maka adat di Keudè geupeugah pengumuman lipat geuchik geutanyoe. Ukeue, hai peue tasie leumo sigoe meudua boh di gampông tanyoe tapeurayeuk mulod, taundang aneuk yatim mandum. Nyan cit ramé ureueng setuju. Tapi meudua droe lam kawan na nyang hana setuju. Geuapi-api ulèe. Hai, rupanya partai blah radeh nyoe. Ha? Hana lôn peugah bui asèe, lôn peugah partai blah radeh sagai. Ka jeulaih? Ha, cit neudeungoe teuh lôn peugah nyoe. Ya, nyoe ka jeuet nyoe, nyang aneuk, nyang betuo, nyang mumé, nyang mumé. Bèk enteuk meunoe, gusok-gusok bak pruet. Ya Allah, Teungku, aneuk lôn beuhi keu Teungku Wahid. Nyan ka pura lom. Bèk beuhi lôn, enteuk ka pike lakoe droeneuh, lôn selingkuh ngon droeneuh. Oh, ka trok. Ka, rupanya neucok lom Nabi geutanyoe lé malaikat nyan, baru geujak ba lom keudeh. Ha, geujak pulang lom. Rupanya lahé Nabi mandum asoe donya seunang. Hai, maka lôn ulang bak thot, uroe nyang paleng gèt lam donya nyoe adalah uroe lahé, nyang keudua, uroe nyang paleng gèt lam donya nyoe adalah Lailatul Qadar. Pakon gèt Lailatul Qadar? Simalam taibadat malam Lailatul Qadar. Lailatul Qadri khairum min alfi syahr. Malam itu lebih baik daripada 1000 buleuen. Simalam taibadat leubeh gèt lagèe 1000 buleuen. Pajan taneuk ibadat 1000 buleuen. Nyan keulebihan Lailatul Qadar. Nyang keulhèe, toh malam nyang paleng gèt lam donya nyoe, yaitu nisfu Sya'ban. Pakon gèt malam nisfu Sya'ban? Karena malam nisfu Sya'ban, ban tujoh lapéh langèt teuhah pintoe langèt. Ubena doa-doa neutueng mandum lé Allah, terkecuali na padum-padum boh golongan manusia nyang hana geutueng doa, nyan teuma teuh nisfu tapeugah, bèk tapeugah malam nyoe meujampu masalah. Alheuh nyan toh lom malam nyang gèt seuteulah nisfu Sya'ban, malam Asyura, 10 Muharram. Bak 10 Muharram le that peristiwa-peristiwa. Peue peristiwa 10 Muharram? Alladzi taballahu fihi ala Adam, geutueng taubat Nabi Adam, wa rafa'a fihi Isa, diangkatnya Nabi Isa ke langit, termasuk akhraja Yusuf minas sijjin, keuteubiet Nabi Yusuf dari penjara, akhraja Nuha minas safinah, teubiet Nabi Nuh ngon kapai, wa naja Ibrahim minan nar, teubiet Nabi Ibrahim lam apui. Le that peristiwa. Kasyafad dari an Ayub, geupeupuléh peunyakét Nabi Ayub. Meunyoe tato cukup panyang cerita. Nyan insya Allah teuma teuh tapeugah teuh Muharram. Nyoe kon musti beuneundang lôn lom, nyoe kon promosi biasalah. Hai meunyoe neuundang teungku laén, yue peugah bak teungku nyan, nyang meunan, tantang keu beumusti lôn kon, ilôn hana musti. Dan teukeudi undang lôn keu pih kalau neutée kujak ku eu lé cit. Peue lom? Ha, mengikuti malam Asyura, malam yang paling gét lam donya nyoe, setelah itu adalah malam, pakon gét malam Jumat? Ternyata hari Jumat adalah kiamat dunia. Jadi kiamat dunia nyoe uroe Jumat, maka berhati-hatilah dengan hari Jumat. Maka untuk berhati-hati hari Jumat itu kiamat, malam Jumat geuyue beu le ibadat. Beuna baca Yasin, beuna Samadiyah, beuna ya ma ka malam-malam Jumat. Maka lôn tuan, nyoe lôn peugah pengumuman cit bacut. Meusti niundang, niujak lôn malam Jumat, malam Jumat lôn hana lôn jak dakwah karena na majlis kamoe Nasirul Mubtadin di gampông. Ya, meusti neueu bak punggong moto lôn na lôn tipék stiker Sirul Mubtadin. Na majlis pengajian kamoe di gampông, na Samadiyah malam Jumat. Maka lôn pri dakwah malam Jumat. Di malam Jumat beu le ibadat. Pakon? Karena hari Jumat kiamat. Tapi hana geupeugah Jumat nyang teuh. Ha, maka untuk berhati-hati. Ha, lagée kon lagée diprediksi lé kafé. Ka jameun ka iprediksi 2011 ureuëng nyang kiamat donya. Sudah pre 2011 ka 2012. Hana jadi. Ka ipeugah 2020. Ya, meunan-meunan lah, tapi hana jadi. Itu prediksi kafir. Tapi prediksi umat Islam nyang ka geupeugah lam kitab, kiamat uroe Jumat. Ya, meunan. Maka malam Jumat, geupeugah lam kitab, seluruh asoe donya nyoe keuôt jih. Laôt keuôt, gunong keuôt, mandum asoe donya nyoe yôi keu asai malam Jumat. Pakon yôi? Yôi keu kiamat uroe Jumat. Keucuali nyang keu tanyoe-tanyoe nungku nyang hana jeulaih nyoe nyang teunang até di malam Jumat. Sai tanyoe peue malam, malam nyoe, malam Jumat. Yes! Nyan awak kheun yes nyan, hana rate dia. Meusti tabuka ulée jih, meunyoe jih buka, kadang-kadang sikoe utak lam ulée. Salah-salah dua kolor lam ulée. Ya kan? Ka. Meunyoe meunan urutan malam-malam nyang gét ka lheueh lôn peugah. Pakon tapeumulia malam lahé Nabi, tanyoe ka lheueh lôn peugah, malam nyang paleng gét, uroe nyang paleng gét, uroe lahé Nabi. Untuk geutanyoe umat Nabi. Tapi untuk Nabi geutanyoe nyang paleng gét kon uroe lahé, peue cit? Malam 27 Rajab. Nyang ka hana peugah bunoe kan? Malam 27 Rajab nyan paleng gét, keu soe gét? Keu Nabi tanyoe. Pakon gét? Karena malam itu Nabi kita berjumpa dengan Khalik. Siapa itu Khalik? Allah. Geuteumeung kalon Allah ngon mata ulée. Maka itulah yang paling indah, yang paling berkesan dalam hidup Rasulullah. Kalian dengar? Ka jeuet dakwa cit? Hai, peue jeuet mulia uroe lahé Nabi, ka mulang bazat lom. Dakwah lôn meuulang-ulang nunggu. Ha. Pakon tamulia lahé Nabi? Karena Nabi mulia, di saat Nabi mulia, peue mantong nyang menyangkut dengan Nabi dimuliakan oleh Allah. Jadi cara jih meunoe nunggu. Watée ka geupeumulia lé Allah, meusti geupeumulia ata nyan, peue ata nyang meusangkot keunan mandum geupeumulia lé Allah. Satu contoh, lôn tanyong bak droeneuh, undangan ureuëng meukawen na mulia? Pat mulia ai droeneuh. Undangan ureuëng meukawen lé taeu gamba jih inan dua idong linto ngon dara barô, habéh tabaca meupeue uroe keu langgot tadi. Na tab ureuëng jak keubah nyan lam lemari? Hana, beurangkat jeuet bak aneuk upati jeuet. Ijok undangan keu geutanyoe, yum undangan 50 ribée, 70 ribée. Lheueh tabaca, siap tacok undangan, peugah keu keulapék barang gapeue. Tapi di saat undangan nyan meutuléh Bismillahirrahmanirrahim, jeuet cok undangan nyan tiek langgot? Ah, pakon? Karena nyang mulia bismillah. Di saat bismillah iduek bak undangan, mulialah undangan. Di saat bismillah iduek bak keureutah laén, mulialah keureutah laén. Rupanya asai ka meusangkot ngon barang mulia geupeumulia lé Allah. Contoh nyang paleng tolom. Quran mulia, kulét leumo na mulia? Hana. Kulét leumo lheueh tacaéng talhat bak pageue, seupôt talhat malam ipeuraéh lé asèe. Ka ipajoh lé asèe, imeupake asèe-asèe. Tapi ci cok kulét leumo nyan, neurah beugleh na adèe beutho, neupeugöt keu Quran. Poh 3 malam, poh 4 malam ureuëng beuet icôm Quran. Icok ipeuduek bak ulèe, ipeuduek bak dada. Pakon icôm kulét leumo? Kareuna ngon jih Quran. Ci neucok kulét leumo neupeugöt keu tambo. Ibu tahu tambo? Ah, sampai na nan meulasah, meulasah tambo. Tacok kulét leumo, taikat bak drom, tapeuduek bak meulasah. Jameun tambo nyan untuk geupeugöt sawoe ureuëng, geupeugöt rapat di na gotong royong dan sebagainya. Tapi ban taikat keu kulét tambo, Teungku, poh 3 malam ipoh lé ureuëng. Ipéh lé ureuëng, poh 3 malam ipoh lé gob. Andai kata kulét leumo jih itanyong-itanyong bak ureuëng poh, "Keupeue kapoh lôn poh 3 malam?" Geujaweueb lé ureuëng poh, "Meungon lom ngon tambo ma keuh." Tapi di saat kulét leumo tapeugöt keu lapék Quran, poh 3 malam icôm lé gob. Droeneuh ureuëng inong mulia geupeugöt lé Allah. Tapi syarat jih kayée droe konek droe, konek bahasa wifi. Takonek droe bak barang nyang mulia, barô mulia. Ci droeneuh ureuëng inong neumeukawen ngon toke, puta ihôi lé gob keu droeneuh, peurumoh toke. Neumeukawen droeneuh ngon sidroe bos, droeneuh peue ihôi? Peurumoh bos. Neumeukawen ngon guru, puta ihôi lé gob? Ibu guru. Neumeukawen ngon geusyik, droeneuh ihôi ibu geusyik. Neumeukawen ngon teungku, pimpinan dayah, soe ihôi droeneuh? Ummi, masya Allah. Hantom tadeungoe nyan Ummi. Meusi Ummi geumeukawen ngon bos, ék cocok tahôi Ummi bos. Ya kan? Ilôp lam ulèe na talôn peugah. Meunyoe nyan hai lôn hana kutu'oh peugah kiban ulée neuh. Ah, coba lihat. Nyoe lôn peuwèk-wèk lé keunan. Enteuk neueu teuk, pakon geupeumulia lé Allah uroe lahé Nabi, karena Nabi itu mulia. Satu contoh nyang laén nyang leubeh tok. Hai mi meutuwah keunoe neueu ateueh lôn hana peue-peue han beungéh lakoe neuh. Tapi bèk neupandang treb-treb, nanti tertarik. Ah, kan? Neueu bak ulée lôn, bak ulée lakoe droeneuh na tupi. Tupi nyoe padum yum? Yum tupi nyoe 35, 40, abéh tiga 50 ribée. 50 ribée yum tupi. Tapi di saat tupi nyoe iduek bak ulée sidroe ureuëng malém, meuhai that yum tupi nyan. Tupi nyoe iduek bak ulée tu di blang bladih. Masya Allah, meuhai yum tupi nyan. Tupi nyoe iduek bak ulée Abu Kuta Krueng Teungku, meuhai yum. Teungoh geuseumeubeuet tu di blang bladih, geusue tupi geupeuduek ikeue. Ijeuet ureuëng laén ilingkeue ikeue ateueh tupi Abu? Ha, malah watée neuk jak 2 meter, ipoh hawa meunan, iwét ukôb jaoh Teungku. Ha. Pakon? Karena na tupi dikeue, ya kan? Ya, neukalon, masya Allah, Teungku, mulia tupi nyan. Tapi di saat tupi nyan iduek bak lakoe geutanyoe, iduek bak aneuk geutanyoe, hana mulia. Geuduek lam keudè kupi poh 3 malam geunonton bola, tupi bak ulée. Itamong ngon Teungku meusigoe ikhôb ngon tupi bak ulée. Bum, ikhôb, itanyong lom, na chip dua aneuk. Ya kan? Ha, meunyoe meunan pakon ijeuet khôb bak ulée tanyoe, tanyoe hana mulia. Neueu lom, silop Swallow padum yum di Meunasah Dayah? 100 ribée? Oh, 10. Lôn pike 100, meunyoe 100 ribée, ukeue kujak kuba Swallow saboh moto. Silop Swallow 10 ribée. Nyan soe tukang sôk Swallow nyan? Nyan pih teugantung ureuëng sôk. Meunyoe nyang sôk nyan Abu Kuta Krueng, nyang sôk nyan Abu Mudi Samalanga, Walid Nu dan sebagainya ureuëng-ureuëng nyoe. Tu di blang bladih sôk Swallow, Swallow nyan mulia mi eu. Siap geujak tu rumoh tanyoe, "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam." Meunan geulangkah tu cit kana ureuëng cok silop ilikot, silop-silop ipeutamong u dalam. Ipeuduek beugöt ilikot pintoe. Meusi teukeudi teungoh geusuet lé tu ijak ureuëng laén Teungku, aki jih meulaboh leuhop, ibloh silop tu, beungéh neupeuhan. Salah-salah meunyoe na aneuk muda cit bak muka itumbok. Itumbok aneuk muda nyan nyang tukang bloh nyan. Padahai nyang tumbok nyoe mi seumayang kan. Ha, ya kan? Ha, tapi beungéh karena tabloh silop ulama. Ya, neukalon. Ya, maka mulia silop Swallow 10 ribée nyan. Tapi di saat silop Swallow nyan nyang sôk ureuëng Meunasah Dayah tanyoe hana mulia, tajak u meulasah hana pré gadôh meulasah. Ya kan? Malah tatuléh bak silop, "Silop ini pakai CCTV, jangan dicuri," nyan nyang kot. Ha, ni. Meunyoe meunan, tanyoe beumulia, di saat geutanyoe ka mulia, Allah neupeumulia barang nyang meunyangkot ngon tanyoe. Maka Nabi tanyoe geupeumulia lé Allah, peue geupeumulia, mandum nyang na bak Nabi geupeumulia, teumasok uroe lahé na Isra Mi'raj, perjalanan Nabi juga Allah muliakan. Ahli nyan peue geupeumulia, ôk Nabi mulia, maka ôk Nabi mantong ikeubah, tamong ju dek keunan lom. Ha, mantong lôt sewa BO tu. Hana jauh, blang bladeh geutreun nyoe. Aneuk miet dayah, nyoe aneuk miet dayah. Tamong ju. Ulik u dalam lom jih keudeh. Ah, jih. Ka? Oi, pak mantong. Ureueng ramé ke? Nyang kurang sampai poh 1 na ureueng. Alamak, lé-lé dakwah. Duek ju le, ya. Ka? Kan murid Teungku Salihin, ya? Oh, mam tuah dah. Nyang gurèe lôn tuan, ya. Lé geuh nyang gurèe keu lôn, lé lôn gurèe keu nyang kadua. Lôn gurèe keu gaya, bèk salah, kadua ku. Gurèe tanyoe mandum, bukan lé. Ho ka trok cerita, sini kalon lom. Nabi geutanyoe geupeumulia lé Allah. Ya, ôk Nabi sampai uroe nyoe mantong ikeubah lam museum. Surban Nabi mantong ikeubah, bajèe Nabi mulia, silop Nabi mulia, ié babah Nabi mulia, ié reuôh Nabi mulia, darah Nabi mulia, iék Nabi mulia, ék-ék mulia. Watèe takheun iék mulia, ék mulia, teuingat ureueng ék trok bak keunan, apa itu sebuah ejekan? Kon. Tanyoe sering takheun bak lam yah talem, "Neutôh iék ék, beuka santan, meunan taulan tapeucaya. Neutoh iek ngon ék hana beukas bak Nabi. Pakon hana beukas? Watée geutoh bak tanoh, iuet lé tanoh mieu. Nabi tanyoe neutoh ék, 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 iuet lé tanoh. Meunan geutoh khum iteugom lé tanoh. Keupeue? Ipeumulia Nabi. Bék sampai tinggai ék Nabi, bék iajek lé gob. Itanyong teupo ék nyoe, ék Nabi. Maka ék, ék, iuet lé bumoe. Ék tanyoe i meunasah dayah lheueh tatoh inan ateueh tanoh 15 uroe hana gadôh. Lewat manok-manok hai, ieu lé asèe-asèe meuapi ulèe. Ikheun lé asèe, geutak khieng ék droeneuh bang. Tayue pajoh bak asèe, kheun pajoh keudroe neuh bang, kèe hai kumubuet lagèe nyan. Ka? Ah, hai. Meunyoe meunan, iek ngon ék Nabi juga darah Nabi mulia. Nabi tanyoe neubeukam. Pernah deungoe beukam? Beukam adalah mengeluarkan darah dari dalam tubuh. Peuteubiet darah lam tuboh. Keupeue geupeugah beukam nyan? Rupanya beukam nyan meunoe. Ureuëng-ureuëng nyang keunong darah tinggi, meunyoe seuring tabeukam, rupanya han keunong darah tinggi. Ureuëng meunasah dayah jameun hantom pernah tadeungoe darah tinggi, walau hana geubeukam. Pakon? Peunyeubabnya meunoe, jameun di meunasah dayah, ureuëng yoh gohlom maju, yoh gohlom kaya, yoh gohlom na sibuk di perkantoran, dagang meukat, peugah buka keudè, umumnya ureuëng meunasah dayah nyoe geujak u blang. Watée tajak u blang, pacat kôb jai lam blang. Ikab lé pacat. I pacat meutuwah nyan cukôp hék tajaga, tasôk sipatu pacok bék ikab bak aki ban tawoe ka lam geutiek. Tasôk bajée-bajée bék ikab lam geutiek ban tawoe paih bak binéh pusat ikab. Nyan, hana ikab lé pacat, tabeujak agak lhok bacut ban tajak u blang na lintah, ikab lé lintah. Lintah nyan ipiep darah. Maka lintah jameun lintah paya ipiep darah. Tapi hari ini ada lintah laén. Peue ata lintah? Lintah darat. Nyan darat mita rezeki jih ka lé lam paya. Nya, meunan. Lintah darat penghisap darah rakyat. Nya, meunyoe meunan hadirin yang berbahagia, jameun tajak u blang ikab lé lintah, ikab lé pacat, tawoe rumoh ikab lé jamok, taikat keuleumbu ikab lé pijéh. Hana gadoh-gadoh, maka hana keunong darah tinggi. Maka uroe nyoe ureuëng nyang keunong darah tinggi kareuna tanyoe uroe nyoe hana lé ikab lé pacat, hana lé ikab lé lintah, hana lé ikab lé jamok, pijéh hana lé, rumoh ka lagak, kaso ka mewah dayong, ka na macam-macam, maka keunonglah darah tinggi. Di saat keunong darah tinggi, bak Medan, trok Medan na terapi lintah. Terapi lintah nyan meunoe cara nunggu, siap, ipeue-ipeue meusi meunyoe bak rueng, icok jarom, icop bacut, iteubiet darah, icok lintah, ipeukab. Ipiep di darah lé lintah, sab, itarek, sampai trok siploh-ploh boh lintah nyoe, ka troe, rhot keudroe. Oh, ureuëng sakét ulée, sering sakét ulée. Icok sikin, ikreh inoe bak ulée, icop bacut, iteubiet darah, ipeukab lintah, ipiep lé lintah, watée ka troe lintah, bup rhot lintah. Tatanyong bak ureuëng nyang peukab nyan, padum péng ikab lé lintah, 300 ribée, 400 ribée, 400 ribée ikab lé lintah. Ureuëng meunasah dayah jameun ikab lé lintah, geutanyong bak lintah, bup rhot, padum bayeue, itu lintah gratis bang, teungoh neujak lom. Ya kan? Ha, Allah ka lheueh geuatoe, rupanya Allah neupeugét lintah, Allah neupeugét jamok, Allah neupeugét pijéh, mandum na faedah. Ureuëng agam ngon ureuëng inong soe le peunyakét? Le ureuëng inong. Pakon tanda jih ureuëng inong, pat tanda ureuëng inong le peunyakét? Maka bak ureuëng inong na darah peunyakét nyang setiap saat hana, walaupun hana sabe-sabe, tapi trok bak watée iteubiet darah peunyakét. Apa itu darah peunyakét? Darah haid. Bahasa lawét nyoe menstruasi. Ya kan? Menstruasi. Bék menstruasi. Belacan. Sineuk kamoe agam, lakée meuáh mi hana tom meukalon ata nyan, tapi meuteupeue. Pajan kamoe teupeue, di saát meunyoe na tabeuet, meunyoe hana ibeuet, hana iteupeue. Ureuëng iteubiet darah haid, geupeugét darah peunyakét. Warna haid trok bak warna kamoe teupeue. Dia kemerah-merahan. Karena lewat mirah, sampai warnanya kehitam-hitaman geupeugah lam kitab. Mirah that-that lewat keuntai ka meuitam. Peureuséh lagée lengkong bak cindoi. Dia keluar, ci neudeungoe that lôn peugah, nyoe kan tapeugah jih nyang itu cit mandum peureulée teupeue nyang ka dibi teupeue sabab kan troh masa nyan. Ji watée teubiet, na nyang teubiet siuroe simalam, na nyang lhée uroe lhée malam, ada nyang 7 hari 7 malam, na nyang 8 uroe. Tapi sebanyak-banyak haid geupeugah lam kitab 15 uroe, 15 malam. Andai kata nyoe lakée meu'ah mi, tacok darah haid nyang iteubiet nyan dari 15 uroe, meusti 15 uroe, dari siuroe keu 15, tapeusapat darah nyan, lôn tuan rasa nyang model le-le that iteubiet teungku, nyan meunyoe tapeusapat saboh tima na. Coba neubayangkan saboh tima darah kuto nyang iteubiet lam tuboh tai. Maka Allah geuatô-geuatô sibuleuen teuk ka lé ukeue ka lé nalom iteubiet lé darah peunyakét. Maka siap ureuëng nyang iteubiet hé, lancar iteubiet hé, lheueh abéh hé, puntông hé, geumanoe-manoe, badan-badan seugar, phui badan. Ka nyan mi kan? Nyan, droeneuh agam mantong rasa. Tapi uroe nyoe beudôh ureuëng inong meugeuuet teuk pel KB untuk menghentikan haid. Gara-gara tauet pel KB meuteudong teuk darah haid, coba neubayangkan saboh-saboh tima teuduek lam tuboh neuh hana iteubiet darah kuto, sehingga meutumbon teuk efeknya ka tumbon. Gara-gara geuuet pel KB ka tumbon. Bulat badan. Tapi kon mandum lakée meu'ah, kon mandum asai tumbon uet pel K. Bèk enteuk watée neueu Pak Geuchik ka na peugah uet pel KB cit, ya. Lakée meu'ah Pak Geuchik. Hai meunoe meunyoe tapeugah keu ureuëng laén bermasalah, ku takot ipoh lôn, man Geuchik ka hana mungken geupoh lôn. Contoh, contoh. Lakée meu'ah, bukai lé. Artinya meunoe, ureuëng inong ka tumbon gara-gara geuuet pel K. Watée ka tumbon meugabuek geuteuk. Meusibok teuk, akhirnya ka peureulée beupijuet. Nya, watée peureulée beupijuet hana geutu'oh peugét, meugeudownload teuk bak HP, geupeugét teuk mata senam aerobik. Ah, watée malam ka keuh hana buet meupeugét-peugét teuk meunoe keudroe. Bot lé meunoe. Ah, nyang khém raya nyan ya peungalaman. Ternyata Allah ka geuatô, tapi han tatong lagée Allah atô. Ya, meunan ka. Ho ka ka trok cerita. Hana tuho lé, pasti hana tuho. Nyang lôn keumeung peugah, Nabi pernah beukam. Neupeuteubiet darah. Di saat Nabi neubeukam, neupeuteubiet darah, keunoe neueu. Geucok darah Nabi neupeulôp lam saboh kaca, meunyoe basa tanyoe lam pluek. Neucok darah lagée nyoe ka lheueh neubeukam, neucok darah nyan neuhôi sidroe sahabat. "Wahai sahabat, nyoe ya Rasulullah, ka tulông cok darah nyoe kasom siat. Kajak keubah keudeh, bék na ureuëng kalon, meusidroe bék na ureuëng kalon kasom." "Gét ya Rasulullah." Geucok ju darah nyan meugeubah plueng teuh lé ureuëng nyan. Watée geuneuk som meususah geuteuk. Geutakot meunyoe geusom hinoe na ureuëng kalon, geusom hinoe na ureuëng kalon, ho kusom hana geutuho som. Teungoh geubah plueng-bah plueng nyan, meutingat geuteuk, Nabi pernah neupeugah, "Soe mantong darah lôn," kheun Nabi, "meujampu ngon darah ureuëng nyan, ureuëng nyan geupeuhareuem tuboh lé Allah daripada apui nuraka." Tingat ureuëng nyoe, seudangkan nyoe bak jaroe lôn adalah darah Nabi. Andai kata darah nyoe lôn jieb, pasti darah nyoe meujampu ngon darah lôn, dan lôn geupeuhareuem lé Allah daripada apui nuraka. Geucok darah nyan hai mi meutuwah, meugeujieb teuk. Nyoe hana dipeugah cerita nyan sampai seupôt, sampai singoh hom deungon jieb ie. Rupanya lheueh geujieb darah nyan abéh geucok plôk geuboh. Geubeudôh geujak lom bak Nabi. Nabi geutanyong, "Ka lheueh neusom darah nyan?" "Ka, ya Rasulullah." "Aman?" "Aman, ya Rasulullah." "Na ureuëng kalon?" "Meusidroe hana soe kalon." "Pat neusom?" "Lam pruet lôn, ya Rasul." "Meukiban cara keu neusom lam pruet droeneuh?" "Lôn jieb, ya Rasulullah." "Keupeue neujieb?" "Teuingat lôn droeneuh peugah, ya Rasulullah, meunyoe darah droeneuh meujampu ngon darah sidroe ureuëng, ureuëng nyan geupeuhareuem tuboh daripada apui nuraka. Maka lôn jieb, ya Rasulullah." "Meukiban?" "Hai peue kiban?" "Mulai saat nyoe detik nyoe, gata neupeuhareuem tuboh lé Allah daripada apui nuraka." Masya Allah. Ya, darah Nabi mulia. Bunoe lah lôn cerita keu silop. Karena silop swallow bunoe. Hanya silop-silop kucerita malam nyoe. Nabi Musa, nyang na itu bak silop na cerita Nabi. Nabi Allah Musa hai mi meutuah bak saboh watée neuneuk tamong dalam Masjid Baitul Maqdis di Palestina. Na teumpat Palestina? Ana, meunyoe rak Juli wét uneun keunan. Nabi Musa neuneuk tamong dalam saboh masjid yang namanya Baitul Maqdis. Watée neuneuk tamong nyan Nabi Musa na silop bak gaki. Nabi Musa na silop bak gaki. Neubeuet gaki neuneuk tamong lam masjid, rupanya hana neusut silop. Allah neukheun, karena Nabi Allah Musa bisa berbicara langsung, berdialog, berkomunikasi dengan Allah secara langsung. Jeuet peugah haba ngon Allah, tapi han deuh kalon Allah. Ya, maka na tameurunoe tanyoe bak tauhid, watée tameurunoe wujud qidam baqa mukhalafatuhu lil hawadis, na nyang dalil jih, "Wa kallamallahu Musa takli," dalil qidam. Lawang kaca kuan tu. Dalil kalam. Oke, jadi aku nemu peungeut nama lain. Dalil kalam, Allah neupeugah haba ngon Nabi Musa. Di saat Nabi Musa geuneuk tamong lam masjid, beliau ada sendalnya, Bu. Allah neukheun, "Musa, ya, ya Allah, buka sendalmu. Copot sendalmu. Bék sut silop, bék peutamong silop lam masjid. Leubeh mulia masjid dengan sendalmu." Meubru geusut silop. Maka hana ureuëng peutamong silop lam masjid. Meulam meulasah hana soe peutamong silop. Cit teh malam nyoe peutamong silop lam meulasah. Nyoe uluwa meulasah iklawa lé awak nyoe. Kan iklawa silop meusigoe ngon ureuëng sôk iklawa. Adam iklawa silop laén masalah. Nyoe ureuëng sôk ikeudeh lam blang iti. Ya kan? Maka lebih mulia masjid daripada sendalmu. Pruh geusut silop. Itu Nabi Musa. Tapi Nabi tanyoe Nabi Muhammad, dikala Isra dan Mi'raj, beliau naik ke laut Iron. Ijim nyan jeuneuh seuôt, neupreh gob seuôt. Geuék u langét. Watée Nabi Muhammad neuék u langét, hai, soe mulia langét ngon bumoe? 10 goe mulia langét. Pakon mulia langét? Seluruh kemaksiatan, maksiat na lam bumoe, tapi tidak ada di, inoe meunasah dayah, nyoe lakée meu'ah contoh, puta nyang hana maksiat. Homa bék na peugah meunan neuku, ureuëng tinggai seumayang hana meunasah dayah. Dosa paling rayeuk na meunasah dayah. Na rencana lawan lom? Alèh nyan ureuëng tinggai puasa, na di meunasah dayah, dosa. Ureuëng hana boh jakeuet, na di meunasah dayah, dosa. Ureuëng seuôt lakoe keureutam-keureutum, dum meunasah pan meunasah dayah. Dosa rayeuk. Ureuëng nyang durhaka ngon ureuëng chik, na di meunasah dayah. Nyang seumeungeut, na. Meuzina, na. Nyoe nyang ka jeuet keu masalah. Kutakot ipoh keu. Geuseuôt lé Pak Geuchik, nyan bèk na peugah-peugah teungku meunasah dayah. Hi meunasah dayah ubé teuingat lôn, lôn ka dua boh periode kuduek keu Geuchik teungku, hantom pernah hi meuzina lam meunasah dayah. Hai Pak Geuchik meutuwah neudeungoe ata lôn peugah. Sidroe ureuëng geupeunikah aneuk, hana gobnyan nyang wali nyoe hana sah gobnyan jeuet keu wali. Wali tinggai seumayang, pasék. Wali tinggai puasa, pasék. Wali hana boh jakeuet, pasék. Gobnyan ka na hareuta cukôp le, hana geujak u haji, pasék. Geupeunikah aneuk, wali pasék. Hana sah nikah. Di saat hana sah nikah, peue ta geuboh nan? Zina nyang keu nyan lôn peugah hai Pak Geuchik. Bèk na reuncana apoh kèe malam nyoe. Maka nyoe peunteng tadeungoe dakwah beuhabéh nyoe masalah. Kan? Meunyoe nyan alasan lôn peugah na peue hana? Na, meunyoe meunan na maksiet nyang paleng rayeuk di gampông tanyoe. Rata gampông na. Meunyoe meunan, agen sabu-sabu na di bumoe, agen ganja na di bumoe, agen chip na daerah tanyoe. Sekitar petai ka lam dunia, sekitar. Sekitar lam dunia. Ka? Ilôn na muphom petai. Ka, adak meutakira muphom bupanyang keunoe peugah ya. Hana kudoho. Hantom ku eu daya, kutanyong-tanyong na kiban daya, peugah meunan-meunan meunan hana kudoho aku. Ya. Sini eu bak HP lôn, hana sapeue na bak HP lôn. Nyang na nyang keu nyan sagai, nyang na ji SMS sagai, na WA sagai, laén hana kutu'oh lôn. Ka, hana that meupeureumeun. Maka droeneuh watèe telepon lôn sering hana lôn jok. Ya, kon hana lôn jok. Kadang-kadang na SMS hana lôn balah, kon hana lôn balah, tulisan hana göt. Ka? Ah, ho ka trok cerita. Meunyoe meunan di bumoe nyoe peunoh deungon maksiet.